Video teises osas ma siis teen läbi sellise näidise, mis on õmmeldud täiesti ainult tavalise masinaga. Ja siis ma olen kasutanud ka seda sellist õmblust, mis on nii-öelda maha õmmeldud, lamedaks õmmeldud. Ja ma olen natukene valinud sellised väljapaistvad niidid ka, et on ilusti näha, et kuidas sa siis saad teha sellist kaelakaart ja kuidas sa võiksid teha neid lamedaid õmbluseid. Et selle ma näitan ka kõik ära, kuidas ma teen, kuidas ma arvutan ja üks variant, kuidas trikotaaži õmmelda kodus. Trikotaaž kanga õmblemisel tavamasinaga peaks kindlasti kasutama venivat pistet. Mina kasutan üldiselt ühendamiseks sellist peenikest siksaki, mis ongi kohe trikotaaži piste. Kui sul on inglisekeelne juhend, siis tavaliselt see ongi stretch, stitch. Sa võid kasutada ka tavalist siksaki, mille sa seadistad hästi peenikeseks ja pisikeseks. Ja sa võid kasutada ka kolmekordset pistet, mis käib siis nagu edasi tagasi niimoodi, aga see ei ole nii veniv. Et tegelikult kõige parem oleks kasutada sellist trikotaaži pistet. Lõikasin välja esidetaili ja seljadetaili. Panen nüüd paremad pooled vastamisi ja õmblen õlad kokku. Üle õmblused õmblen ära sentimeetrise õmblusvaruga veniva pistega. Õmblesin veniva pistega üle õmblused ära ja kui sa soovid, võid need lihtsalt lahku pressida. Mina aga teen natukene teistmoodi. Mina lõikan seljadetaili õmblusvaru natukene väiksemaks. Siis lähen pressin selle ilusti lahku ja panen esidetaili õmblusvaru seljadetaili õmblusvaru peale ja õmblen nüüd siit veel teist korda läbi. Siis jääb ta päris ilus puhas, aga ka paremalt poolt jääb siis pärast siia selja osale õmblus. Teist õmblust õmmeldes jälgi, et prestald jookseks mööda sinu esimest õmblust. Siis jäävad õmblused ilusti paraleelselt. Kui sul jääb siia väikene serv, siis võid selle soovikorral ära lõigata. Minule meeldib selliseid servi lõigata applikatsiooni kääridega. Siis on väiksem võimalus, et sa lõikad oma põhikangasse sisse. Ja siis jääb ta ilus puhas ja ilmselt peale esimest pesu natukene keertub siia peale. Ja see on nüüd siis see õmblus pahemalt poolt. Paremalt poolt jääb siis selja peale selline õmblus. Järgmiseks kandime kaelakaare. Selleks meil on vaja teada, kui pikka kaelakaare kanti meil üldse vaja on. Selleks paneme kokku õlad, seljadetaili keskjoone ja esidetaili keskjoone. Ja nüüd me saame ära mõõta, kui pikk meie kaelakaar on. Selleks võtame mõõdulindi. Ja mõõdan nüüd õmblusjoonelt, mitte lõikeservast, vaid õmblusjoonelt, kui pikk on minu kaelakaar. Kõige lihtsam on seda teha püstise mõõdulindiga. Nii, minu pool kaelakaart on 18. Murran selle pooleks, ehk siis minu kaelakaar on 36 cm pikk. Kuna mina panen siia soonikukangast kaelakaara kandi, siis ma korrutan selle 36 0,7. Kui ma teeksin nüüd sellest samast kangast kaelakaare kandi, siis ma korrutaksin selle 36 0,8. Mina sain arvutusega teada, et minu kaelakaare kant peab olema 25,2 cm pikk. Mina tavaliselt lõikan kaelakaare kandid 3,5 cm laiad. Ehk siis minul on vaja siit lapitöö joonlauaga mõõta 1, 2, 3,5 cm.
Ja ma panen õmblusarvud ka juurde. 27 ja natuke peale. Ma panen 27. Nii. Ja 3,5. Ja lõikan välja täpse kaelakaare kandi. Ilma midagi kangale märkimata. Õmblesin kaelakaare kandi ringseks. Pressisin lahku. Ja pressisin ta ilusti ära. Ja nüüd ma märgin ära seljakeskjoont. Me teame, seal on meil õmblus. Ja esikeskjoonale panen ka nõela. Ja panen nööpnõelad sisse ka esidetailile ja seljadetailile keskjoontesse. Siis on meil hea kaelakaare kanti jagada. Kaelakaare kanti õmbluse jätan ma tavaliselt seljakeskele. Väikse kaelakaare puhul piisab täiesti esikeskjoonest ja seljakeskjoonest. Ja ülejäänu saab siis panna venitada vaikselt paika. Ja paned veel nii palju ta nööpneltega kinni, kui sul endal soovi on. Ja see meil siin praegu siis paistab töö paremalt poolt. Ja nüüd ei jää meil muud üle, kui jällegi veniva pistega õmmelda kaelakaare kant kaelakaarele kinni. Ja selleks tuleb siis õmmeldes seda kergelt venitada. Veniva pistega õmmeldes jälgi, et lõikeservad oleksid kogu aeg kohakuti. Ja et prestald jookseks kandiservaga kogu aeg sama kaugelt, siis jääb kant ilus ühtlane. Järgmiseks tuleks see kaelakaar vormi pressida. Aga seda tehes jälgi, et sinu õmblusvarud ei läheks kuidagi krussi, vaid jääksid ilusti sirgelt. Nii. Ja nüüd, et see meil parem välja näeks, siis tuleks meil natukene õmblusvarusid korrigeerida. Ehk siis me lõikame neid alumisi õmblusvarusid kandi alumist poolt ja särgipoolset õmblusvaru lühemaks, nii et see peamine õmblusvaru katab need ära. Natuke täpsustame. Nüüd ma täpsustasin õmblusvaru ära, see on minul päris pisikene, sest et mul ongi pisike õmblusvaru. Ja nüüd ta tegelikult see peamine õmblusvaru katab selle alumise ilusti ära. Nii, aga nüüd oleks meil vaja teha veel üks õmblus, mille me teeme siit paremalt poolt ja me õmbleme selle kandi, ilusti fikseerime ta siit ära, samamoodi trikotaaži pistega. Minule väga meeldib minu prestald, sest et minu prestallal on siin selline pisikene punane täks. Ja kui ma selle hoian nüüd ilusti selle äärega siit paralleelselt, kus kant ja kehaosa kohtuvad, siis saan ma selle õmbluse ilusti ühtlaselt ilusa kauguse peale. Kui ma lõpule lähedale jõuan ja saan ringi peale, siis ma lõikan juba enne ära need üleliigsed niidisäbad, siis need ei jää mul kuskile vahele kinni. Ja ongi valmis. Kindlasti tuleks kaelakaar korra veel ka ära pressida. Mina olen juba pressinud. Ja kui sa soovid, et see kaelakaar siit tagant, seist poolt, näeks parem välja, siis võid sa siia täiskasvanu puhul panna õlajoonest õlajooneni peenikese puuvilla paela. Kui sa selle paela nüüd siia paneksid, no minul on siin üks mõõdulint, siis õmbled seda lihtsalt mõlemalt poolt kinni.
Laste puhul, kellel pea on proportsionaalselt suurem, peaks see seljaosa ka kindlasti venima jääma. Siis võiksid sa panna kas näiteks selle sama kangariba või siis näiteks tüdrukute puhul kas mõnda venivad pitsi, mis oleks pehme. Aga täiskasvanute puhul sa võid täiesti ilusti panna siia taha peenikest puuvilapaela.